Bonjour chers amis. Poésie sans frontières. Permettez-moi d'interroger cette expression qui semble satisfaire les meilleurs sentiments du monde et unir les hommes et les femmes dans une grande farandole universelle et solidaire. La poésie a-t-elle des frontières? Non, du point de vue de l'universalisme. Mais comment ignorer que les frontières existent? Frontières géographiques, linguistiques, culturelles, économiques, générationnelles, frontières de classe, de genre, gender, et puis les océans qui cernent les îles et les montagnes, etc., etc. La frontière peut nous enfermer, mais elle est aussi un appel. La frontière est une fenêtre. Afin d'illustrer ma vision des frontières, je vais vous lire 3 courts poèmes qui illustrent 3 types de frontières, disons. Le premier concerne les frontières géographiques, politiques, et que j'appellerais honteuses. Il y a quelques années, j'étais à Malte, des rencontres poétiques, et tous les après-midi, on se baignait dans la mer. C'était magnifique. En rentrant sur Paris, dans cette même mer, j'ai appris qu'un bateau chargé de migrants avait sombré et les 200 migrants s'étaient noyés. De ce choc est né ce poème qui s'appelle Fiction maltaise et que j'ai dédié à tous les migrants morts de par le monde et qui sont la mort de la mémoire, ainsi qu'à Eri De Luca, le grand écrivain italien, qui lui-même est la mémoire de la Méditerranée. Fiction maltaise. Tu crois que c'est la mer, tu crois que c'est de l'eau, mais ce ne sont que des mots qui enflent comme vagues de sable dans le dur désert du désir. Tu crois que c'est une île, tu crois que c'est un port, tu crois ce que tu regardes, mais tu ne vois que ton regard et n'entends que l'écho de ta propre voix. Tu crois que c'est la pierre, tu crois que c'est la ville, mais ce n'est qu'un décor pour un théâtre de souvenirs. Alors, tu as plongé, crois-tu, dans le poème de la mer. Mais c'est l'enfer qui t'a reçu. Et tu as bu à la source de la honte, dans le silence abyssal d'Homère, où l'Europe a coulé comme un os sans sépulture. Tu crois que c'est la mer. Tu crois que c'est de l'eau. Mais ce ne sont que des cris engloutis sous la houle de terreur qui désespèrent d'un quelconque rivage. Le deuxième texte, beaucoup plus court, évoque les frontières intimes. Et ça s'appelle, le titre c'est Frontières dépliées. Comment entrer un jour en toi si la nuit tu ne peux en sortir? Comment vivre la marée haute si tu ranges ton destin avec les oursins morts? Où reposer dans le cercle du monde si tu cherches toujours un coin? Comment vivre ce qui nous relie si tu nies ce qui nous sépare? Comment venir à moi si tu n'habites pas en toi? Si tu cadenasses tes désirs, tu finiras par marcher sur ton ombre.